backwards. Random DV yn dal lan pan neud backflips. Random DV yn eista lawr yn cael cinio a dechrau siarad amdan garddio a strimio. Random DV, I'm not quite normal, mynd ar Jeremy cael o siarad amdan polynomial. Random DV, yn peintio gyda blawd, wedyn neud gwynedd amdan autocumulus clouds. Random yn Cymraeg, diom yn gweith gweithio. Random DV'n prynu planhigyn a teithio. Yn cael y gair random os y drafod o'n wahanol. Dod allan hefo Dan Mor heb gap yn y canol. Mae Dan Mor yn da ond mae Dranom yn well byth. Dranom DV newid fy cyfenw fi i GIF. Dranom DV'n gwisgo CD ar fy clust. Dranom DV'n glyndo papur i fy crys. Random DV'n just gweiddi allan hang on. Sefydd yn ôl y gwynt fan, mae hwnna'n Dranom. Does dim gair Cymraeg am random. Random. Does dim gair Cymraeg am random. Random. My meddyli fi fel marbles yn disgyn ar stryd o cobbles yn random fel tals o Scrabble. Hybyn o vowels, ac esgusau mae pawb yn dweud at yna iaith fi'n afo pan dwi ar y mic mae cawod iddo where they hit and after just the bubbles. Random yw o gair, o sgidio piws a biscuits blas y codi yn a gair cysylltiad. Cewch chi ddim sens yn ei siop ni can i pop tobacco Worthington a fistula. Och i ddisgwyl odl fyna, o dyna pam di random neu Dranom, Miranda, Veranda a Mondrian. Dwi'n peintio lluniau gyda angol grind y cordys. Haid y trio diall neu di deimlo'n anghyfforddus. O dyna'r pwynt o sut i gadw iddo fe geid i ffrind yn y cydwybod. Sdim angen i ti wybod pa mae pethau ffitio a geid i heddwch fel y crynwyr. A gwybod yn y diwedd bod yn neud rhyw fath o synwyr.